Inetu ndili moyo. Amene mukuonera chanelo chokongola ngati chimene chichi, ine ndili moyo. Amene mwanimwalirisa, mwina si ine ayi, mwina alipo, koma ine ndili moyo. Makwana adu amawi. Ndiye tikunena kuti osayiwala kupanga like, kupanga share, kupanga comments, kupanga subscribe pamalawi wathu YouTube channel ndi Joe Gwaladi mufaya la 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 la. Channel apa ikufuna mulondole Gwaladi kwawo komwe ndese wake ndiko wa midima uwu. Ndiye tikufuna tifike kwawo, tikumva kuti tikumulomba. Ndiye ife ulendo wathu chifukwa anamangidwa munthu uja, ndiye tikaone kuti atatuluka zili bwanji, ndiye zili pati. Osayiwala kupanga subscribe, kupanga like, kupanga share, kupanga comment. Ife tikulowa mpasi athu iyi, tilowe tikamulondole. Masaka na Zombe. Laulu kaeka. Okay. Tikapanda osakampeza tikakumbukire. Mwamusaka munthu uzambeke mpaka booking. Mulipo ikakupezeni pati, nanga muli pati pano. Ndiye munthu yakuuzani kuti ayi, pano patili pakuti pakuti. Cholinga choti inuyo musadandaule. Mazija zomangoyenda ngati chitete. Ndipo tisakupezeka, ndifone tikasaka sakupezeka pena paliponse, mafoni sizikutheka iya, anthu oti tayankhula naye dzana. Oh. Amakwanira. Okay. Malinga ali masiku ano tangoshukisana kuti wamwalira. Iya, alipo. Alipo. Okay. Koma foni yake yokhayo sikugwira. Ndiye imene yafa ndi foni yo. Osati yafa. Mafoni amatha kuthima magesi kusowa. Oh. Lifutu raisi komwe. Oh. Ti. Chabwino chabwino. Vuto la Yesu kumuso? Ayi. Vuto la mphamvu basi kusowa. Chifukwa ena amagwiritsa ntchito sola. Sola si Yesu komwe. Banga sife panopa sola singakwanise kupeza chifukwa cha ndalama kupeza. Aliyense panopa sangafikire sola. Sola Kama dalili magesi Yesu komwe, magesi Yesu komwe ndochipa. Oh, ndiye mukunena ino ndoti mufuna muzigwiritsa ntchito zinthu zazikulu zikulu. Koma kuchajira foni. Kodi munthu ukawapanga chinthu umapanga mwa temporary kapena mwa original? Original. Twe. So munthu sungatenge chinthu uzipanga chinthu mokha ngati kuti uyokuyerekeza iwe. Ndiye tsopano chabwino iwe ukufuna ufike pa mlingo waukulu umene iweyo ndalama zako sizifikako. Ndiye pali chilungamo. Ukuzali pali padagona mdima 4 days. Magesi ali pamwamba. Kuti? Tayamba topic ina. Kuti? Tasiye kukola ndembe. Tilekeze po. Mati mati. Ndimene tayambira tikasaka. Mfumu ya Nakuja kwambiri. Shughuli. Ndithu. Zinthu siziyenda. Siziyenda? Mayanga. Musale bwino. Zikomo kwambiri. Mwana uzoja wewe. Iwe Gwaladi ukunziwa? Alikuwa sima mzio. Tunamuone poso tu. Sina mwoni poso. Koma nyimbo zako mamvera. Ah, sina vile poso koma. Ndiye suli Inu kuti ndofunika kuti kuyitanire ni ujeni. Nyama zikulu zikulu zikupitiseni kwanu. Oh. Wama biscuit 200 sweet mahansi. Kodi na malonda osangokwera tizipita bwanji. Ikakaita zazake. Ma 200. Maya bwe. Ah. Akanakwera aweza tizipita. Wabwemba so alipo sweet. Wabwemba. Moyo sweet. Iyi ndiye zedi nyankanga. Tafika pano pa mkando pano pa. Ndiye tifuna tisakesake chifukwa pano ndiye pali misewu yambiri. Ndiye tisake kuti kodi msewu umene umapita kumulomba kwa Gwaladi ndi uti. Eya, ndiye tifuna tisake tikhala tikufufuza anthu apa trading inoyo sangakhale osaziwa ayi. Ndiye tifufuza amenewo kuti msewu upite kwa Gwaladi ndi uti. Tiyeni tikhale limodzinso. Koma timachatanira kuti mmene timakuwuzani kuja ku Blantyre ku Bangwe, timanena kuti tikunyamuka msewu ndi wamidima ndomwe kuti ukupitirira. Koma apapa ndiye tiyena tisiyese kumene kuti tenge kwa kumene kwali kwa Gwaladi. Eya. Koma tsono paja tinangoyamba. Sindinakuwuzeni kuti muli ndi ndani. Lerolo ndiye muli ndi ine mnyanyiwa. Ndi amene zikupasirani zonse kuti tiyenda bwanji, tikafika kuti titani. Tiye tikhale limodzi. Seuja wakumulomba uja ndiye taupezano pano ndi uwu, ndiye tifuna tiuyambe ulendo wathu mpaka tikampeze Joe Gwaladi kwawo, ndiye tikunyamuka sopano. Ehe, sewamidima uja uku kulimbi uku kupita kumulanje, uku ndiye waphalombe uja kumachero kumulomba ndi umenewo tikunyamuka. Ndiseona kuti sikupita mathandizo za magalimoto, zimapitako ndi njinga ngati zinthu zopalasa, ndiye ife tikukwera pa imeneyi. Ehe, tikwere ba kwere. Tikuyamba iyi. Ai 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 ai. Ya, kodi kuchoka panopa kuti tikafike kumene tiyenda mawa zanga? 1 hour and 30 minutes. 1 hour 30 minutes. Ah, ndiye patalidwe? Kwambi patali. Ah, okay. Paka kuvuta kwanse. Oh, unaduka duka? Oh. Ah, chabwino. Tikazionera konko. Tikaona kuti se unaduka waduka bwanji. Suwa. Ya ya. Ya. Tikufuna munthu yochera chokola ndiyo osati makolo akeya. Pamene pangapezekere iye. Oho. Makolo ake ndiye ndi kusafika osafika kumulomba. Oh. Okay. Ah, koma iniyo chitulukire mwamona. Ayi koma anyamata. Eh. Eh. Oho. Eh. Eh. Ah, okay. Chabwino. Chabwino. Amagulisa chani kodi? Apapa tinauzidwa ndithu kuti tikhote pamenepo. Ndi adriver mapo akuno kupita kuti anayambetsesa kwambiri. Sikuti kupeka Gwaladi ndi chophweka iya, mungamuganizira inu. Mukuona mmene zikukhalira. Ndi chinthu chovuta kwambiri kuti tikampeza amene. Eya, ifeyo timpeza. Ife timpeza. Umu ndi mkatikati mwa msika wa Mulomba. Eya, mukuona mashopu, mitengo choncho, sikuti apakalai mwayi, ni mbalame zimenezi. Eya, zimene zili kuno kumulomba trading. Eya, kapena tiafusa chimweneyo ndi iye. Ayimwe muli bwanji? Tili bwino. Ayimwe muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Tili bwinonso. Ziko mukwambiri. Ah, ife timafusafusa kwa Gwaladi. Ndiye tachokera ku trading komwe kumulomba. Akuti ayi ali kwa makolo ake. Ndiye sitikudziwa kuti kwa makolo ake nkuti. Okay, muzi mwa Gwaladi ndimo muno. Amakhala muzi mwa Magreta. Group sabuni tiye nkanda. Kotero mwafika muzi mwa Gwaladi. Ah. Eh. Ah, chabwino. Ndiye mukukuziwa kwawo ko? Ndipo awapa odi malo amene ndiliwa anandigulisa ndi makolo ake Gwaladi. Oh. Ah, ziko kwa mayi ziko. Malo amene ndiliwa anandigulisa ndi makolo ake Gwaladiwo. Ah, ndiye basi mukumuziwa. Eh, ndiye takhala ngati tapanga nawo ujeni tayandikana. Oh. Ehetu. Ndiye mutiperekezaka pamene mungotipasa mapu. Awapa chachifupi nikukupasani mapu. Eh, Chabwino. chifukwa nyumbazo zikuonekera ndithu. Ah. Kwa basi. Tafika? Kwambiri. Chabwino. Eh. Ndi tipaseni mapu basi tikamuone. Okay. Muyenda apa. Mupeza msewu wina kuoneka kukhota kwayonji. Umene musiye mungoyenda straight. Nyumba imene ikuoneka patsogolo apo ikuoneka ngati nyumba ina yake ya cement. Ina yake yonjera tocho koma yauzu. Yauzuyo ndi alongo aja Gwaladiwo. Ndiye kusali kwa nyumba ya uzuyo kuli nyumba ya mayaka gwaladiwo. Ndiye akumakhala ngichini mwa mayakemo. Okay. Ayi chabwino. Etu. Tatukoze kwambiri. Ndithu malume. Paja mwafotokoza zina? Ine ndigifire pangani. Chabwino. Ndithu malume. Titukoze kwambiri. Zikomo kwambiri. Ife tikaonani naye. Takamuoneni. Chabwino. Zikomo. Apa pati uyambe. Tiyende. Ulendo wakuno ndi wanjinga okhaokha. Chifukwa mayendedwe yake ndi ovuta kwambiri. Misewu ya dukaduka. Ndiye galimoto ndi yovuta kufika. Koma ifeyo ife ndovuta sona pesa. Munthu amene mbakatika mpesa. Zikuoneka tu ngati amanena kuti nyumba yake ndiyo ikuonekera. Anthu mayankhulidwe awo amatero. Amene tipemphere kuti tikampeze. Kholo achamene kuti alikonko. Akuza kuchoka. Munthu woyenda ine. Munthu wamabize. Chabwino. Chabwino. Tayandikiradi. Tayandikiradi. Amene mafotokoza paja. Ndi apa. Tampeza ndameneyo ndikumuona apa. Haya, mashine achime basi. Wawa zikomo. Zikomo. Ibe tumipanda. Yeli? Chabwino. Muda lero. Lero muda lero. Aya kuti lero tida. Aya mipando hapo. Tathokoza kwambiri. Chimwe takupesanira. Ezi? Tipange chochi. Yeah. Mama muli bwanji? Ine watanze. Moyo ulipo. Edi? Tathokoza. Zipo. Kaya pamuzipa. Iya ipakhomo pandensa nami. Edi? Tose takwanapo. Edi? Chabwino. Ndithu. Tathokoza kwambiri. Ziko. Takuvutikira nitu. Inu? Ndapezeka. Ndibwino mama? Ziko kwambiri. Ndibwino kanima yangu. Ndibwino kaino mama. Ziko. Kaya pamuzipa. Edi? Iya kuli bwino. Ndathokoza. Sama amayi yanga ndapo. Edi. Amayi yanga ndamene. Anaigwira ntchito ndamene. Ndawo. Chabwino. Ndithu. Ndathokoza kwambiri. Ayi. Ife tinakuvutikira. Mukatafotokoza. Taenda apa tamba kufusa komwe kwa Nkanda. Ali mutenge sewu omwewo. Kumulomba. Basi. Tadusa pamene pa ulendo. Kumulomba. Ukafika kumengo yakuti iyayi. Tapita ndikumakolo. Basi. Apa ndachoka kukayi kuja. Apa basi ndili pakhompa kwathu. Kufika apo kufunsa kuti iyayi tatiyeni pasogolopo. Mpaka kumafika pati? Ndanyadira. Takuthokozani kwa basi. Zikomo kwambiri. Takuthokozani kwa basi. Thokoze kwambiri sono. Koma sono moyo uli bwanji? Moyo wanga. Tikunena tu moyo wa za business yanu yazoyimba imba. Business ili bwino. Komano zovuta sizilephera. Zovuta zomwe zikundichitikira ine. Mwina anthu amangonena. Gwaladi wapenga. Gwaladi wamwalira. Wazimangirira. Nangomangidwa sinazimangirire. Tsopano tu nkhani imene yatisokolosa kumeneko nkuzakupezani liti ndi imene timafuna ife kuti anthu amene amakhala pa Malawi wathu YouTube channel pa mchezo program ya mchezo pa Malawi aziwe zenizeni. Kwani Gwaladi alipo? Ine Gwaladi zimene zikukambidwa ndizoona kapena ndizoonama? Ndiye mpena ife ndiye timafuna zoonamizidwa. Timusaka timpeza afotokoza yekha. Iya, ndi apa mwaiyamba nkhani. Chabwino. Ino simunazimangirire? Iya. Koma munangomangidwa? Nangomangidwa, sinazimangirire iya. Olo makutu atandikwana mwantu ndijani ningozimangirira ningofikira muntengo basi. Ayi. Iya. Zimene sizoona ya. Inu, jokola tujatu ndiye ndi uyu. Akuti sanazimangirire. Koma anangomangidwa. Iya. Nditu. Ayi chabwino. Tatokoza kwa basi. Ndayamika. Inu ziko litu lokongola kwambiri. Kwambiri. Inu bwanji tilione pang'ono chifukwa tikuona mapiri anthu ena amakuti kumuloma ndikudambo. Iya. Iya dotera kwathu ndilo mwene. Tikuona nditu mapiri yawo. Kuteko uyo timamchana misasi. Wina imulomba. Mapiri. Mapiri amene. Iya tizuke tiaone. Tizuke tiaone. Tisanapitirize kucheza ku. Ifatu tili pano lero. Yeah. Ndipo tikanauza amayi wa nthaya bwino akanatiphikira kalongoda. Kuphikira nawo. Ndiponso zotheka basi. Kwambiri. Ayi chabwino. Okay. Nditu. Oh, uyu ndiye Martin na misasi. Uyu ili laling'ono phiri laling'onoli na misasi. Uyo mulomba wenu weniyo. Phiri lake ndilo lalikulu. Likuoneka mapuluga malo. Ya. Chabwino. Nditu. Ayi atithokoze kwa basi. Ife koyamba kuti tifike kuno tidaziwe kumulomba. Koma chifukwa cha luso la gwaladi. Tafika. Tafika. Tithokoze kwambiri. Tisaname ya tafika. Ndiye mmati kuti anthu amanena izi. Zinaso tizimamveka zona kuti awapenga. Iya. Iya. Tingonena mwachidule kuti kupenga palibe. Misala yonso mulibe. Auze na anthu anu awo. Ndipo ine olo mutati mwandionesesa. Mapepa la kumento ine ndilibe. Ine ndangokhala gwaladi onyozeka chonchi chifukwa chani? Pali zinthu zina samandiyendera koma sotati usayenda ndi mutu ayi. Mutu wanga ukuyenda bwinobwino. Ndipo mutu wanga uli ndi ntchito kuti ndiyigwire. Dziko lapansi pano. Sinamwalire ndilipo ndine. Ndathokoza tu kwambiri. Mwamva akunena kuti gwaladi ali ndi ntchito yayikulu yotagwirire Malawi ntchito. Sanathane nafe, akuti sanathane nafe. Ena kumamusogoza gwaladi. Kumandika mmanda. Wapita ku. Gwaladi ujatu ndiye ndi uyu tamupeza akunena yekha kuti sanathane nafe. Sanathaneso dziko lapansi apitirizabe. Anthu aja amanena zambiri. Ndipo zambiri zimene zimayankhulidwa zina mwa iwo umazimva se. Tasimikizire anthu. Kuti ndizoonadi? Iyayi sizoona. Timaziwa kuti anthu tikamakhala tikumanenana zinthu zoyipa ngati zimenezozo. Mulungu zimenezo safunaso zimenezo. Safuna Mulungu zimenezo. Amati gwaladi wamwalira. Ine ndilipo wamoyo. Uyu sinamwalire. Gwaladi ndi uyu. Ndipo ndili ndi maiko ochuluka kuti ndiyende ndikamenye saundi maiko onse amene otizungulira Afrika muno. Sinati kumenya. Kwasala ku England. Mu Afrika menemo. Zimbabwe. Ndikufuna ndimenye nyimbo padziko lapansi pano. Ndipo nyimbo zimene ndifuna ndiziphulisa panopa. Ni nyimbo zoti olo Mulungu aziyamikiraso. Zonamizirazo iya. Siyani zapakamwa tikuziwa kuti kamwa imadya mchere imanama imapeka nkani. Koma nkhani zimene zozonzonama ine gwaladi wa moyo ine. Uyu. Akuchira kutisimikizira kuti ati yetu maiko amu Africa muno onse sanathane nawo. Chifukwa anangopita pa South Africa pompa. Koma anthu kunena zinthu zoyipa. Anthu kunena anthu zoyipa. Anthu tu nana kati anazolowera kwambiri kukwera ndege izizi zathu zamakolo. Ma helicopter. Utakwera iye usanayi anthu anadana nazo mwaona. Iya ine wabwino bwino. Wabwino bwino kwambiri. Wala ndiyenda. Ajoni mafani bwereka na njinga yetu ndikapange zija muna tuma zija. Okay. Tengani njinga yi. Okay. Musachedwe ko. Sindichedwako. Jabwino. Ai. Twambwe. Mutipeza. Okay. Tikucheza ndi bosi wa. Ndakumva. Anthu tayankhula zambiri. Gwaladi wamangidwa. Gwaladi wapenga. Munaimva simene? Imeneyo inandipeza. Ubongo wanga ine kuma makhanga tiso. Akunitangonyesa anthu kwa. Auze na anthu amaderera awo. Awo. Amalemba tu masamba mchezo zoipa. Gwaladi wapenga. Gwaladi watani. Ndiye kwa hivyo tokozapo yona kuti sunazimangirire ine. Koma onango mangidwa. Ndiye apa iyi yoti kuti awapengayi. Auze awo anthu amalemba za chipongweya. Iyayi. Timaziwa kuti kuipisirana mbiri. Si udindo wa munthu mmodzi ya. Ineso Inenso ndandapeka zonama ndikoza kutheka. Ndikoza kukupekerani nane zonama. Koma ine nonse amene mmakhala mukumanamizira kuti Gwaladi wapenga, Gwaladi wamwalira. Ayi, ine wa moyo ine. Ajo kitu simunandipase. Oho. Oho. Chabwino. Makia, ayi pepani tu. Makia. Nditu. Zonadi. Tukupitirizabe kutoka mkatika mmene mwa Malawi wathu hivi. Program yathu tikumana kuti ni mchezo yani? Mchezo. Pa Malawi. Pa Malawi. Ifeyo kaswiri tuzoti Joe Gwaladi ni kaswiri wamkulu ku Malawi kuno. Anayamba kuyimba ali wang'ono. Kuchokera kale, kuchokera kale. Kodi mbiri yomwe ipisira iyi yachokera pati. Anthu akudana ndi chani? Wazibusa zimenezo ndiko za kudana naye. Kapena osadana naye koma mwina Mulungu azangomukwira. Kwa mukundipisira mbiri pamene. Mukazangompekera nyimbo. Ndiye iziimbidwa mmamowa. Iye ndikuzayaluka dziko lonse. Sasa kuti kudana ndi munthu wopsa kwambiri. Yandiyamiki kwambiri. Thokozeso kwambiri. Ondiyendera. Ndathokoza. Apa ndili pa khomo pa makolo basi. Ndithu. Ndathokoza munga tena mbira mujama anatipasa moni tafusa nda amene wakuti iye atathokozaso kuti mayi anu alipo. Amayi angawo. Timaziwa kuti kubereka ndikopweteka. Liphwanya limapweteka so. Liphwanya so limapweteka. Liphwanya? Chabwino. Ndithu. Mayi kumamva chonchija kuti mwana wamwalira kumalengezero zimakhala zopweteka tikuziwa zimenezo. Tikuziwa zimenezo. Zona. Koma iwo amalimba mtima kumamuona kuti mwananga ndi uti? Uyu. Ndi uyu. Zona tili pano ndiye pa Gwaladi pa kwawo. Kobadwira. Pana choka ine. Pa makolo. Ena inu mukamandoona. Pa koma pa kwathu ndipati. Ndi pano. Pamene papa. Chabwino. Ndithu. Iya itu chachizukire ndikuti tingoona kuti ponse pano ndikuti ni mbumba imodzi. Tose ife. Ndi famozi. Aha. Chabwino. Ndithu. Wopatuka ndikuyamba za nyimbo ndi Gwaladi. Aha. Izo ndiye siningalephera. Izo ndimapekera pompo. Kapena ndipeke pompo. Mwandi. Panyamana kuti simavutikira kupanga nyimbo. Ayi. Ayi. Chabwino. Ife tona kuti ndi Malawi wathu YouTube channel. Program tikupangayi ni mchezo chani? Pa Malawi. Ndiye tikucheza naye ndiye Gwaladi weni. Osati uja mmamunena kuti wamwalira. Watani. Ndiye alowere freestyle. Oho. Anakhulupirire. Iya mani. Abale yanga inu kusokozana kumanda sizabwino. Abale yanga kusokozana kumanda sizabwino. Mama wangati uno. Sindikatopako kumandako ine ndilipo. Ine Gwaladi ndilipo ine. Ndathokoza Malawi ine. Ndayamika mwandipisira mbiri zakwana. Koma Gwaladi alipo. Iya. Yetu. Weni ndiye ndi huyu. Yeah man. Uja wamwalira uja si huyu ya. Gwaladi tu ya. Mwina nguteka mnao magwaladi anu. Ife mnalipsha santima kwambiri. Five nazwa kuti Gwaladi ndi artist wamkulu kwambiri. Inu simungangopanga chonchi. Yeah, ine kumwalira mpaka president azi. Abweraso. Abwera. Zikomo. Chabwino pano paja tafuta kuti tafika pamuzi. Pa makolo. Yeah. Ticheza nawo tumayi woto. Yeti? Basi. Tiafuse. Munabereka chisulo chindinu. Alipo amayi. Alipo eti. Amene omwe timafika paja anatilandira. Tinathokoza. Koma tingopeza beka pena paje inangasife na nyamata bola time right? Koma ndachikulire. Mwina tikhalebe mwina kandi apo. Ulu pakhonde pa. Yeti? Papa. Bwerani basi. Iya. Ai. Iya chimwene. Anyimwene osadandaula. Mwalimu. Basi. Nkhani palibe. Nkhani palibe. Anabereka chisulo chija. Ichi. Gwaladi. Jo ndi amayi awo tapeza ena amangoti echo kwati koma ife tapeza mayi ake uphata lenileni talipeza Koma ndi limene. Koma ndi limene. Koma ife tikupaseni moni wathu wakunjira. Amayi muli bwanji? Ndili bwino kaini. Tili bwino. Akumene muchoka inu. Iye kuli bwino. Khapa muzipo. Yapa mtendere. Tavutikiratu kuti tikupezeni. Nakoka nakhala kumwamba kumkana ndipeza. Ayi sitikana kupezani. Kumati zachita bwinodi. Mwina aso tinene kuti. Mwina anali Mulungu. Kuti jogwala za mayi chimwe atani. Tadziwe. Ndiye ndine. Chabwino. Eya. Mai ajogoladi aja ndi awa. Amayi, funso lochepa kwambiri. Inu mukamamvabe mphekesera zomanena kuti mwananu ati wamwalira kumene mmamva bwanji. Ndipo ndikaliranga apalirira Mulungu. Kumana kuti mwananu mwadziwa. Ndati iya. Akuti nambala ya mwananu muli nawo. Ndati iya. Sana siye foni. Bwanja sema kupasa ni foni. Ndipo ine nayanga. Kuti siwana iliyo nyamata imufu nina chani. Akuti komatife musamalire. Ndiko funa kuti ndikuuzeni. Chabwe. Mwawengani awo. Amene ajawo ndi amene mukuwauza enu anthu achipongwe aja. Aja. Amene aja. Mwananu wamwalira. Mutipase nambala. Kuti tifufuze mwananu. Ndinani nakuti ine ndikatolima paja. Koma ineyo sinaziwa kuti mnyamata watani wamwalira. So pana anatenga chithunzi chani cha foni. Akuti mutamwona mwananu. Ndikuti Pamene paja ni namba kutani? Namba kulira. Zona mwananga wamwalira. Namba kwa kufukuza anthu ali ni mafoni. Kwa muna nazona inanifuna ndiimbira kumulomba ngati jogwala watani wamwalira. Mwachimelecho anthu achatafuza kufuza ena sanana kuti iyayi jogwala dalipo. Mwasiku limene lonso ndi mmene akafika jogwala dipano. Ayi titokoze. Mphekesera zimene zimukuona kuti zitakhala kuti zikumapitira zikoza kumanga malawi wathu. Iyayi. Iyayi. Nchitidwe umenewu ungathe kumanga malawi? Iyayi sungamange. Eni? Ata. Sitifunirana zabwino. Nanga taonani? Joy sali ndi ana. Ndipo ndi omwewa akutawa. Awa. Ya mapeto azimenezo ndiye mpaka na kumangidwa kuzimanga kumene kukafuna iyo. Basi kumasiku awiri nango mangidwa anso lili lolemba. Ningoti ero olemba amawa. Ndikumamangidwa. Kugona apa ulendo umozi. Kupalombezera kalakombe masiku awo folo. Tikuzuzi kabe nkumatani. Kumapitisa gaiwa. Ndati kuma mapolisi mutochita bwino. Nyamata tamuoneni nkaza che azika musamala. Mwamwa ndi Mulungu. Nyamata anatulusidwa kwa bwerako. Simwampeza. Ndi uyu. Tathokoza kwambiri. Tathokoza. Mwana itu amakondedwa kwambiri. Ndipo palibenso. Mwina simukudziwa. Ndipo ine ndimatoziwa. Mmadziwa? Kapena inenso sinimukonda koma anthu inu ndiye mukumukondesesa kwambiri. Munthu iyi ndoziwika. Tikunena pano palibe panga bwere kuti ati president abwera wanjira ina asamuziwe Gwaladi. Ama muziwa kali ma president kandi ma president azipani amakhala bakuza kuti Gwaladi kunja kuno aliko. Ndipo kumamusogoza njira iyi timamva kuti ai ife amalawi wathu tilondole mpaka tikafike. Tayendatu misewu yotibuka uko. Ndipo mwavutika. Tavutika mpaka tati tikampeze munthu uyu mpaka tikumane naye atifotokozere. Ndiye mwamwayi sitinapangenso plani yoti ticheza ndi inu sitimadziwa kuti inu mulipo. Koma takondwera kwambiri. Takondwera kwambiri. Taona lifanzi imene imamukonda Gwaladi. Yabwerapo tu. Iyi yomukonda Gwaladi. Ubwerapo tu. Koma anthu kumamfunira zoyipa. Kumamfunira zoyipa. Komanso osamfunira zoyipa ndi anthu apang'ono. Eti? Koma ambiri. Akumamukonda nyamatayi. Akumukonda. Usaname. Polisi kumene. Iyayi. Chabwino. Munthu yanali kulandira sapoti yayikulu ngakhale ku polisi. Kwa anthu ambiri anali kumukonda kwambiri. Anali kumukonda kwambiri chifukwa cha nyimbo zake. Savutikira kupeka uyu ni nyimbo. Amangopanga nyimbo mmene angapangire mosavutikira. Mbale wanga. Anthu aja wauza. Kukhala ndi amayi chinthu chachikulu kwambiri. Ndipo Umasiyeso tumachita kugulidwa iyayi. Koma ine ndimanyadira kuti makolo anga alipo ndimaona. Ndiye ine ndikuthokozaso kuti makolo angawa iyayi anayigwira. Ayigwirabe, akuigwirabe. Taona na kuchokereni ku polisi akunisamalapo mpano. Basi sadira nawo sonkhawa. Bora wanga ujali bati. Basi bora ndisimona bati. Bora obera. Ai. Tathokoza kwambiri ndipo macheza kuno isaname yakutikomera. Ife yakutikomera. Tathokoza. Kwambiri. Chifukwa tikatisa kupezeni. Ife tikanakuza chani amalawi amene ali dziko lapansi onse amene amaonera mchezo wathu pa Malawi. Koma panopa tikuzoa kuti sono taauza choti aonere kuti gwaladi uja ndi uyu. Yamani. Amene ndi mafanzi yako. Kwambiri. Kwambiri. Yeah. All right. So pano. Maganizo ako kusogoloku. Ndi izizi zimene zamvekera. Yeah. Mtundu wa Malawi kapena dziko lonse lapansi anthu. Yeah. Uwauza bwanji paja umayankhulira kuzera mu nyimbo. Ndiyatibulira nyimbo yabwino. Ndipo sizoti zopatha wikiya. Iyayi kutekwa papa mutu. Ndikuganiza kai kuti kodi ndilowera pati. Koma polowera ndipo savuta. Ndiyamike kwambiri amene mmandisapota. Ni nyimbo zanga. Ineyo nyimbo zanga ndikamaimba, nimaimba be ndicho linga kuti tizithandizana ziwiri zitatu kuzera mu nyimbo. Sukulu sita. Kuteko munthu umaphunzira ukamvesera nyimbo yoti yayimbidwa kumalawi konkuno. Imamveka bwino fani mankhula chichewa chenicheni osati namba ndayimbapo ya chizungu. Ya chizungu ndiyimba cholinga kuti maiko enaso azisaundika. Chiwano akupishesa mtima. Andipwerekesa mtima. Ndiye ndikubwera be ni nyimbo kusogoloko. Mutikhale chero ndikubwera nawo nyimbo. Ndithu amalawi. Chabwino. Ife mungatafotokoza kale paja kuti pano pati pano ndi pakhomo pa artist wamkulu kwambiri Joe Gwaladi. Yeah man. Amayi ake ndi awo. Gwaladi yu ndi uyu. Koma tikukupemphani inuyo amene mukuonera pamenepo. Mmene wasangalasira Gwaladi ku dziko lapansi, ku dziko la Malawi. Ndi mmene mwaonera apa. Zikukusangalasani. Amalawi mmene mwaonera zinthu mmene palili apa zikusangalasani. Ndiye tikunena kuti pakwawo pa ndili apa. Ndiye timapempha kuti anthu ife Amalawi tini chitidwe wino wake. Uja umamuyamikira munthu atamwalira. Koma tsopano lero tikunena kuti tiye tiziyamikirana tili moyo. Ndiye tatiyeni tiyambe pa Joe Gwaladi. Molingana ndi makolo ake awa alipo koma tatiyeni amene taona ife tithandizepo. Tiyendatu pano. Inu anthu amene muli oti mukoza kuthandiza amene mmankonda Gwaladi, konda ndi banja lake lonse. Chifukwa Gwaladi yu anachoka kwa amayiwa. Ndipo amayiwa amadaliranso Gwaladi. Ndiye Gwaladi kuthekera kwake ndi kumeneku kwalekera apapo. Ndiye Amalawi tatiyeni tigwirane mikono, tatiyeni tithandizane. Tikufuna ifeyo pokwana chaka ichi tikuchiyamba ichi. Mutisinthire apa. Pano pasinthidwe. Pakhale zosiyana ndi mmene taoneramo. Munthu indi wamkulu. Munthu uyu wayimba, munthu uyu wavinitsa. Koma siziyenera kuti zikhale chonchi. Tiyeni tatukule anthu amenewo. Tiyendatu pano ationesa. Tiyendatu pano atizungulira. Chimene timafuna ife chena kuti anthu atayamika ali moyo. Ali chonchi adziwe munthu ito anayimbapo nyimbo iyi. Ndi dyeretu apemphatu kwambiri ku dziko lino lapansi. Ndi dyeretu chipepeso changa ndi dyeretu. Mufuna ayimbe ya mtundu wanji kapena amenye freestyle anthu inunso ayi. Koma tiye tichitepo munthu chipepeso chake atadyeratu ndi bwino. Nyimbo ija anayimba yakwana. Koma apapa tiyeni tisinthe. Zisakhale chonchi monga zilili. Ife ngati Amalawi athu mchezo pa Malawi. Tikukupemphaniso inu. Inu amene mukuonera inu. Chifukwa Gwaladi amayakidira. Joyo ndiye uyu. Koma ife timankonda dziko lonse timankonda munthu. Tiyeni tiyathandize. Akadali ndi moyo chonchi. Tizungulira pano, tiyenda pano. Amayi, komabe tisanayende. Mwina inunso mukozokhala ndi mawu owuza ku dziko lapansili. Koma ine mawu ndingakhale nawo ambiri. Eti? Chifukwa chani? Munthu yonse anapasidwa ndi Mulungu. Sikuti ndinangoziwa kungombala, koma sindinaziwa kuti Mulungu mpasa wacho wampasa ndi otani. Basitu. Chabwino, akuti sanadziwe kuti mphaso anampasa Mulungu ndi otani. Amanena ati kuti iwo anangombereka samadziwa kuti mphaso Mulungu wampasa iyi. Koma lero pano ikuonekera kudziko kuno. Amayi, timati ndipo ndinani ndikafusukena kachi kuona kuti mutamva kuti mwana wanu Gwaladi wamangika, mavuto amene mmakumana nawo anali wotani? Ine ndamva kuti mwananga Gwaladi wamangika, ai nati masiku awiri osadya nsima. Komanso ndinangoziwa kuthamanga kuti ndikamuone mwana wanga. Ndiye kumene kuja kunali chichili ni mapolisi. Ai mapolisi usonawo anandiukira, iwe mwanako iyi mphulupulu. Ndati iyayi, mwina yankukhala satana amene wamugwira, koma amene isamakonda mphulupulu. Ya ndiye pamene paja mapolisi aja amanditani, amandimvesesa, ndipo anatiuza kuti chabwino, mulandu ulero osutha, uzathanso lolemba mubwere. Nandinena kuti koma lolemba lumapazi wako ndipweteka kuyenda. Akunena kuti iyayi, amene watu amene akunyamulana azakuta nininso azakunyamulani. Komanso uja woninyamula uja anachimvesa, ndiponso lolemba lija litakwana tinanyamuka tinapitako. Aja Gwaladi kumapasidwa belo, kumabwirako. Ya. Ayi, tithokoze kwambiri. Komano ngati mavuto amene mmakumanawo pamuzi pano? Iyayi, mavuto pano ndiyenda ambiri. Eti? Osayamba. Tauzeni awo. Wani, nyumba palibe. Two, chokudyaso palibe. Iyayi, mavuto ndiye ndi ambiri. Mavuto ndosayamba. Kuti awerengese, zuwa liyalibira. Chifukwa anthu amene akuonerapo akuzokhala ndi kuthekera, ndipo tikukhulupirira kuti ali ndi kuthekerawo kuti akuzokuchitapo kanthu ndithu. Eya, ndiye mmati kuti angayambire pati? Amenewo ndiye ataziwe kuti tsopano ndiye Gwaladi pakhomo pachikazi wako kutchuka konseko, palibe chimene chatani chapangayi. Amenewo ofuna kunyamula unda amene atazanyamule yo Gwaladi, anthu azaone kuti yo Gwaladi uja tsopano wazukapo. Aha, ayi, chabwino. Komabe mmene mwafotokozera kuti mavuto pano ndi osayamba, pano simwanena kuti ndi pakwanu penipeni? Pano pakwathu. Inu tionetu tizungulire, chifukwa mwina kutheka ina kuzomana kuti ati mafuta tata mwina malo ososi yawo chani chani. Yawo. Ha? Malo wathu. Anu. Yawo amakolo awo po. Edi. Amafika kula yenda. Nyumba hiyo. Yeye anakula yeye kwathu. Kwathu anakula. Ah, chabwino. Ah, tatena abayi tizungulire. Ndizungulire inu. Anthu kunja uku akutiona, amene amaonera tionemo inu oti atigwire mkono aone kuti angayambire pati. Wapena amanena kuti iyayi inu alibe poti. Ya, ndimanena kuti inuyo ndi amene mungatiuze kuti ndikuyenda bwanji. Chonje? Siku mapita uko? Kumapita kuja. Ah, chabwino. Kwina ndi uku. Ya, ndiye timati mwaona mmene malo alili. Amalawi kwina kulikonse, kasi Amalawi, koma anthu amene mumankonda Gwaladi, pakwawo ndi pano, malo awo ali nawo awo mpaka uku munga mukuonera, mukhoza kuwathandiza. Afotokoza zambiri apa kuti ndi zambiri zosokera munthu kuphatikizaso malo okhala. Ndiye ndikupemphani chonchi kuti ngati mmankonda Gwaladi, ali nawo malo ongosowa kuti anthu mukhoza kuwapangira chani, kandi zokudya zimene afotokozazi, kandi chithandizo china chilichonsecho chimene mungathe kukhala nacho. Tatiyeni tiathandize, tiyeni tiathandize. Malo awo ndiyenda amenewo, koma. Mbale wanga. Tauzeni pang'ono awo. Iyayi. Inebe chomwe mungandithandize ndikuthokozaso kwambiri. Ndigwire nizanja ine malo ndili nawo ndi amene wawa pakhomo pakwathu ndi pamene papa amayi anga ndi amenewo. Mukoza kundimangira kakhumbi kena kachinzibisala moti kudikirira masikutu mwatichipukisa kuti ife tamwalira. Eya. Ndithu. Ayi chabwino kwambiri. Anthu amakhala anthu andi chifundo, anthu amathandiza. Komano timafuna kuti tingosintha kachidwidwe aka kamene kakhazikika mbuyo monsemu. Koma nena kuti wakuti anali waluso, wakuti anali namba 1, wakuti amatha, koma ali moyo osamuthandiza. Ndiye tikupempha kuti tiyeni tithandizepo pa izi, tiyathandizepo pa mavuto awo. Munthu akakhala ku ndende ngati kumene anali kuja, ku polisi ngati anali kuja, zambiri zimasokonekera. Tinene panopa anthu amalima mayi wamakhalira ali kuja, ndiye kuti m'minda mwawo munali moti mwafoyira. Ndiye tatiyeni tiganizirepo kolokani munthu akakhala ku polisi kuja zache zimakhala zikuyendabe. Ndiye tikuza kusimikiza kuti aliyense akuza kusimikiza kuti munthu akakhala kuti wamangidwa zache sizimayenda, chifukwa kuja amangodyetsedwa ngati mwana, pamene khomo lache iye amalitolera yekha, koma mapeto ache amangopasidwa ngati mwana. Tiye takubwesani zosakhala bwino. Koma anthu ena ache omukonda Gwaladi akhala asakukata kumene kuja, anthu akhala asakukata kumene kuja. Ndiye tiyeni tsopano wabwera apa tisangomutayaso chi wabwera mafilimu ake ayima zimene amachita zija zaima apa, adikira mwina masiku kapena mwezi azitolere kuti ayambenso kuthamanga mmene amathamangira. Tiye tiagwire mkono anthu amenewo. Eya tikhoza chabwino apa itaona iti anthuso aona. Apa tibwerere tikakhale pakhonde pathu pakhonde. Chimene timafuna ife nchona kuti tisimikize ndithu kuti pali malo. Malo ndi amene timafuna kuti tisimikize anthu aone malowo ndi zovuta zonse zimene zili pano kuti anthu akuza kutengapo gawo bwanji. Mwana ndi wathu. Ndi wathu abachewo ndi athu. Tsopano isizukulaga. Mutijambula basi. Imeje. Omukonda amene. Ndaona onse watu ndomukonda Jogwaladi. Ndiye wina kumalengeza Jogwaladi wamwalira. Jogwaladi zili zabodza. Ayi. Apa patu. Apa panthu asimikiza kuti Jogwaladi uja alipo. Ndamweyitu. Ndiye mweyi. Chifukwa anthu amangolemba zinthu zolakwika. Kulemba izi, mawu alemba izi, nkuja alemba izi. Koma lero pano tifuna tiasimikizire kuti iyayi kuzera pa Malawi watu YouTube ndi programu ya mchezo pa Malawi tikuti Gwaladi uja ndi uyu si osandutsa uyuya ama yake awa sikuti sochani yayi. Ife tikunena zindeni zoona, anthu aine akhulupirire mchezo pa Malawi kuti umanena zoona zokhazokha. Eya chifukwa ife timayenda ngakhale kutalike, ife timana kuti ife sitifuna zabodza, tipita kumeneko tikapeza anthuwo ticheza nawo atilankhula. Ndiye zoona zake ndi zimenezi. Jogwaladi wa watu wapo speaker yasimana magulisa ntchito iyi ndiyo mwenye ndimanyamula pa njinga moto kumagulisa ma memory card, koma apa ndiye yaduka yandula yeti yandula yalimwaza. Ayi chabwino ndithu. Iyayi izizi ndi zimene timafuna kuti Amalawi azidziwe. Chifukwa kozomaona ngati kuti Gwaladi potuka kujeni ku polisi kwatuluka ndi makobi. Iya kumekuja siku ntchito ya. Siku ntchito? Kumekuja siku ntchito ya. Gwaladi watuluka opanda kanthu. Amalawi azidziwe zimene. Kwambiri. Aha. Ndithu. Chabwino. Apa pamaonera sa Amalawi okha ndi maiko osiyanasiyana, ena ali kunja kwa dziko lino komabe amakhala kupanga follow akusatira zinthu za ku Malawi kuno. Chilichonse chikachitika ku Malawi kuno amakhala kuchidziwa. Zimachitika zimene zimamvekera mphekesera yona kuti Jogwaladi wapenga, Jogwaladi wamwalira, Jogwaladi wazimangirira. Anthu ajaso ngakhale kumene kujanala kusatiraso zimene zichitika. Ndiye panopa apeza zeni zake kuti aya Jogwaladi uja ndi uyu. Komabe ife tisangonena kuti basi komabe mawu osiriza kwauza anthu angakhala kuti bwanji. Iya, amene mungakhale ndi chithandizo chomwe mungandithandize, nthandizeni. Ndimadziwa kuti mandisatira mu nyimbo zanga. Ndimapemphabe ndithu moti nanenso moyo nsamangofinyikiratu. Ndiye uthenga kwa Malawi ndi maiko onse otizungulira, mukoza kundithandiza mene mungapangire, mene mungathere. Sizolamula iziya iyayi, zopempha, zongopempha basi. Chabwino ndithu abwino. Chabwino. Mama, inu mawano osiriza wauza anthu awo akuonerawo. Ine ndikunena kuti sakusekereni khomoya. Ndipo ine mundikukuzira. Nyumba imene ndili nawe ine ndi munthu woyimba silifanana. Ndikupempheni inu kuti nanga ine ndichuka bwanji kupeza mwandipeza ndili wa Mungu. Basi mawanga ndi womwe. Popeza tapeza ali amoyo. Eya. Mawu amenewo tikuasira anthu amene akuonera. Akuti tu popeza tapeza ali amoyo. Eya. Tithokoze kwambiri, tiyamike ife mwatilandiraso bwino kwambiri. Ife sitimayembekezera chonchi yayi, koma mwatilandira bwino kwambiri, tithokoze kwambiri. Ifeyo tikufunirani zabwino zonse, tibwerere kumene tachokeraku. Ambuye akusogolereni, akhale mapemphero athu kuti zonse zimene mwazipemphazi zikwaniritsidwe. Tikufuna tsiku lina tizabwereso pompano ndi kamera yomweyi, tizajambule zimene zachitika za nyuwani kuzera pa programu imeneyi. Ehe, ndithudi. Mbale wanga, mbale yanga, inetu ndasanzika mbali yanga, ndathokoza. Eya, ndinyadire anthu nonse amene mwabwera ndiyozonda kuno. Nyadireso amene mmandisatira, nyadireso amene mmandithandiza munjira zomwe ndikagwa m'mavuto mmandithandiza. Nonse ndikukunyadirani. Chabwino ndithu. Anthu amene ali ndi mafunso ambiri azafunse pa YouTube po panchezo Malawi, anthu azafunse pamenepo. Ife sinabwere kuno kuzafunsa, sinafunse kuti kapena uli pabanja, kapena uli ndi ana angati, kapena ayi, zonsezo tazisiya. Iniyo muzafunsa pamenepo, muzafunse pamenepo. Sopano tasaziketu anthu ayi. Yes. Amayi, tasaziketu anthu ayi. Eya, kuchokera kwa ife Malawi wathu YouTube channel ndi mchezo pa Malawi tikuti bye bye. Apa. Okay. Eya. Iya mani, ine ndili moyo. Amene mukuonera channel chokongola ngati chimene chichi, ine ndili moyo. Amene mwanimwalirisa, mwina si ine ayi, mwina alipo, koma ine ndili moyo. Ya. Makwana atu Amalawi. Ndiye tikunena kuti osaiwala kupanga like, kupanga share, kupanga comments, kupanga subscribe pa Malawi wathu YouTube channel. Ndi Joe Gwaladi Mufaya. La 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 la. Tikuthokozeni nonse amene maonera nditu program imene ndikuti mchezo pa Malawi program. Eya. Ndiye tauzeso kuti musaiwale tukupanga subscribe. Tangopita ndi pa Malawi wathu YouTube channel. Mupeza program imene yayichula nzanga mchezo pa Malawi. Komanso nditu zonse muzakhala mukuzionera zochitika m'Malawi mu. Muzikhala ndine munyanyiwa. Komanso ine chiphwanya tembweremwe. Tingoti bye bye.